Hpan Garai a wunli chyeju hte tsup ai nhtoi nnan hte rau, kabu hpa mungga zinghkri pinra ntsa kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai. Dahpawt manap bai jawm myit mang n-gun la na Chyum laika gaw, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 9, kaji 36 kaw mahta da ai re. Dai shawa hpawng ni hpe mu jang, shi shanhte hpe matsan dum da mu ai, kaning rai nme law, shanhte gaw sagu rem ai wa n nga ai majaw, ru tsang hkrum ai hte bra mat ma ai sagu ni hte bung nga ma ai. Mungga ga baw hpe, Madu Yesu hpe hkying shaga taw ai mungkan ngu na ga baw jaw da nngai. Ndai Chyum daw kadun mi kaw sha Madu Yesu a sungdam la ai kraw hkam sha lam hpe mu lu ai. Dai ten Madu Yesu a hpang kaw hkan kanawng na nga ai shawa masha ni hpe Yuda ningbaw ningla ni gaw yubak tam hkawm ai ngarai mung chyinghka de ru sa wa ai masha ni hku nna mu ai. Madu Yesu gaw woi na masha n nga ai kanu tam hkawm nna, n kung n kang rai gang ga hkawm nga ai ma hku nna mu ai. Sagu rem wa n nga nna prang hkawm kataw katan akawk akak ningma hkang hkrai hkrai rai dam hkawm mawng jawng nga ai sagu kasha ni hku nna mu ai. Dai majaw, Yesu grai matsan dum ai ndai sagu ni a byin nga masa hkrum hkra nga ai lam ni gaw, Madu Yesu hpe hkying shaga taw ai lam ni hkrai re. Ndai kaw lam kaba manga daram shaw na jawm myit mang n-gun la yu ga. Langai kaw ndai mungkan a du hka tsin-yam ru yak lam ni gaw Madu Yesu a kraw salum n gaw n wai matsan dum myit hpe shabyin ya ai. Yesu n yu lu ai, gaja wa tatut shamai tsai hkye shalawt ai amu kaba hpe htum hkra galaw sai, anhte hkrai hkam sha ai n re. Anhte a tsin-yam kata de du shang wa na, hkam sha lawm ai, hkam sha kau ya ai Yesu re. Dai ni du hkra Yesu a n gaw n wai tsawra matsan dum ai myit hte anhte prawn nga lu ai re. Lahkawng, ndai mungkan a yawn hkyen lam gaw Madu Yesu a kraw kata kaw hkrap nga ai. Luka laika daw kaba 7 kaji 13 kaw Nain mare na gaida jan kasha si mat nna, sa lup kau na matu lup wa de sa wa ai lam kaw kasha a duwu kaw hkan gumgoi noi nna hkrap sharung nga kanu langai hpe mu yang, Yesu a kraw salum kata kaw hpawm machyi nga ai. Shi a myi prwi hpe katsut kau ya nna, nem mala mayu ai myit ni katu nga ai. Gaja wa, kasha hpe bai jahkrung ya na, htum n chye kabu gara lam hpe jaw sai. Si ai yawn hkyen lup wa kawng de sa wa ai hkrun lam gaw hkrung ai kabu gara nta wa lam de galai kau dat ya sai. Dai majaw anhte yawn hkyen lam gaw Yesu hpe hkying shaga la ai lam rai ra ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2 daw kaba 7 kaji 10 kaw Karai Kasang ra ai yawn hkyen lam gaw hkye hkrang la hkrum hkra myit malai hpe shachyen ya ai, nga kalang na anhte myit ru yawn hkyen lam gaw, Satan hpe hkying shaga la na ana hta akan yubak hta yu byen nga baw, prat tup tsin-yam myi prwi u lu kaw na n lawt lu mat ai lam ni byin chye ai. Dai ni anhte myu sha ni mung ma shamat kau ai kanu zawn, yawn hkyen tsin-yam hkrum ai ni grai law ai. Anhte Hkristan ni a yawn hkyen lam gaw, tengman ai yawn hkyen lam rai nna, Yesu kaw sa wa ai, galai shai ai hte grai tsawm ai kung kyang ai Hkristan sak hkrung lam hpe gaw gap la ra ai. Lahkawng, ndai mungkan a kawsi hpang gara ai lam gaw Yesu a kan hpe shara shangun nga ai. Kawsi hpang gara na hki ba jawng nga ai masha uhpung hpe mu ai shara gaw, Yesu a dagu lamik kumla hpe hpyi shaga nga ai lam re. Mahte laika daw kaba 15 kaji 32 kaw na yu mat wa yang, Yesu jaw sha lu ai lam gaw, ra ai hta dawn jan hkra re. Rai timung, manang wa lu na sha na n lu nna kawsi nga ai ten, tinang gaw amyat htuk la nna law dik hkra lawhpa marim taw ai rai yang, anhte hkru kat ai lam gaw n grin ai. Manang wa kan kawsi na kyu kyu nga ngoi taw yang, anhte hkru taw tim pyaw lu na n re. Manang wa kawsi ai kan hpe jahkru ya lu yang she, tinang a kan mung nga pyaw na re. Yesu jaw sha ai sha grin ai hkru kat lam re. Mali, ndai mungkan a myen hku nga jang gaw, ahti chyan ai i hkrai shingtai prat gaw Yesu a myit hpe garen shangun ai. Manggang ana majaw, tsawra dik ai nta masha hte daw hka, garen gari hkrai shingtai mare shinggan de du ra mat ai ni hpe Yesu shanhte kaw du hkra sa na shamai la ai. Ya ten anhte myu sha ni mung tsawra dik ai nta masha ni manaw manang jinghku ni hte daw hka, hkrung hka, si hka, mungkan ntsa tinang hkrai nga mat ai zawn hkam sha ni grai law ai. Dai ten gaw Yesu hpe hkying shaga ai ten rai sai. Madu Yesu jaw ai tsawra myit gaw shimlum simsa ai. Anhte matu htani htana jinghku kaja, manang kaja tai ya lu ai. Anhte garen gari hkrum wa ten prat a shimlum lam a matu mungkan lam ntsa de hkum tam hkawm, manang nga yang ndang hte hkrum na tsang ra ai. Madu Yesu a shimlum dik ai shingbyi shingmung kata de kanaw sit shang wa ga. Manga, nga, ndai mungkan a shuk shanut nga ai lam ni gaw, Yesu a myit hpe kyin shangun nga ai. N ji n gu, kadau kadap, kadu karu, pale palau rai mungkan hpe kasu kabrawng byin shangun ai lam mahkra hpe Yesu gang magra shazim kau lu ai. Yesu n yu shalai kau na re. Dai ten na makam masham dinglai, Yuda ningbaw ningla ni hte jep ai tara ai dip kamyet da kata gaw n pyaw n ngawn, shanut shanat byin nga ai ten, shanhte a kraw salum kata gaw num nga, katsi pyaw mat wa hkra hka garut na tam ningwan hkawm nga ai ten, Yesu a tsawra myit asak ntsin jaw bun ya hkrum na mai tsai hkam kaja hpe hkam la masai. Dai ni ya ten anhte myu sha ni mungkan a byin nga masa ni mung Yesu hpe kalang mi bai n-gun sharawt nsen shatsaw na hkying shaga taw ai, Yesu a lamik kumla ni hpe hpyi shaga taw nga ai lam ni rai nga ai. Ya anhte matu, Karai Kasang galaw ya na lam gaw, lai mat sai law, shawng shawng mat sai law, aten grai n du shi ai ngu ai n nga ai, hkrup ja re ten kaw rai na re. N la jin ga, anhte hpe naw sharin ya ra ai lam, tsun dan ra ai lam ni naw nga ai, anhte mahtang n jin shi ai majaw rai na re. Anhte hkrai sha hkam sha n rai, Yesu a kraw salum kata gaw hkra machyi nga ai, ngu ai hpe dum ga. Anhte Hkristan sak hkrung lam gaw masha ni hpe myit daw myit hten shangun ai lam n re, n-gun jaw shadaw shalan lam she rai nna, masha wa hpe myit hkyi lit li gyit hkang kamyet da ai hku mung n re ai sha, gunli nga ai lit ni yawng hpe raw la kau ya na, atsang awang kasang kalang hkawm ra ai. Yesu a kandang gaw tsang ai hpai loi ai nga re majaw, li ai, li dik ai gun nna gaw sumsing de gara hku anhte n du wa na ga ai. Yesu ngu ai tsang ai kandang hpai la lu yang she, sumsing nta buga de du wa lu na re. Dai ni anhte hpai li nga ai lit gaw tsang ai kandang hpai la na matu hkying shaga taw ai re. Dai tsang ai kandang hpai la nna, wang lu wang rang kagat gumtawng let lani mi, anhte sumsing nta buga de hkyawm rai mat wa lu na ni hkrai rai ga ai law, ngu nna ndai mungga hte woi myit mang n-gun la ai re. Yawng hpe hpan garai shadaw shalan nga u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, matu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai